O kokjotono saiman baikha tabungni jora angkha social media ni jora Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, YouTube ama hairokni bisingtei kaisa bai kaisa sini lainani tai kereng lainani belai kheno kalai enggai thangka aboni bagai social media ni jora wo agini jora rokni selai jela bai brini hamjak laimung rokbo belai kheno bangai tongo ang kaisa kubui kok sanai tabungni jora wo tai agini hai rai bai nai jela bai brino kok sangnani tai nanglakha phia tabungni jora wo relationship tong yakho ama hai borokno mannani bo belai kheno kutuk phaidi tinang norokno khorokja bukhukni love story no sawai khanarwanu bini kothumani bisingtei norok kabang manu serumung mannai social media ni jora wo eba tabukni o jora wo kubui hamjakma mannai de kabang kok eba khe time pass 2017 ni December mano o bukhuk social media ni bisingtei no khorokja chala bai sinelayo aboni ulo tongte 2018 ni January mano khe o chala o bukhuk no saw angno no hamjago nengano hamjagi de mano hine hakeo bukhuk bo o jora wo single no tongmani jora aboni bagai bo o chala no hamjagi thangka hake o chala ni propose no o bukhuk ko siwinakha abo hake no borok kahamke hamjak lainani chengkha teruk borok jani nogo bo salaikya je borok hamjak lai tongmani kokno hake o bukhukni nokni borok rok bo ko siwinakha tai o chala ni nokni borok rok bo go siwinakha aboni ulo borok permanent ungoi thangka o bukhukno bini hamjakma chala bini nok rok bo kabangma barno talangkha abo haike no borok kahamke hamjagai relationship tonglayo phiaba o bukhukni hamjakma chala angkha khoroksa belai kheno drugs addicted bo drugs nawai bini sakno derarwoi tongo aboni bagai o bukhukke bini hamjakma chala no belai kheno khairok jago aboni ulo o bukhukni buma bufa songbo o kokno saimanei belai kha hamya angjago o bukhukno bini buma fasong ama hai drugs nanai bai kainani belai kheno wana jago tai kiri jago tamni hwnke ama hai drugs nanai borok bo bini sakno se naikolna rungya bo bahaike bini bihik tai nukhungna toidulnai o kokno wan sugoi o bukhukni buma bufa songkhe bini hamjakma chalano chajakya anglayo aboni bagai bini ma phasong o bukhukno sawo nung ama hai drugs nanai borok bai hakjal angsidi jeng nini ma pha nini kaham hamya no wan sugo tai nini kaham ni bagai no nono okok bo ma sawo haibono o bukhuk belai bkhamani hamjagi thangka bo pogoi manliya aboni bagai bo bini hamjakma chala bai hakjal bo ungoi manliya 2019 ni October mano khe o bukhukni hamjakma chalano drugs namani hamrina bagai silchorni kaisa sentaro tunui reijakha phiaba aphurni simi o bukhuk bini hamjakma chalani thani kubui hamjakma manya ungni chengkha 2020 ni simi o chala sentaro tongtuino alka buri rokno Facebook, WhatsApp ama hai rogo naiye propose khlainani loi ingkha bo bini hamjakma buri tongtuino alka buri rokno rutu gotai propose riwo abo hai ingei o bukhukno ke kubui hamjakma riliya tai care bo khlaya ingei thangka tai center ni noko phaimani yagulo je bo alka brino propose riwei relationship tongo abri baino berayei tonglaimani tai malailaimani okok o bukhuk sawi manu okok no saimani o bukhuk belai kheno dukhu nangjago tamni hinba o bukhukle bini hamjakma chalano naisinggi si tongo bo kaham kereng ngi phaitu hnise o bukhukle bini bagai suriwei tongo phiba bini hamjakma chalanke alka buri bai khese hamjak lai thango aboni yagulo o bukhuk kapte tei kol rok khlaikya bini hamjakma chalano phiaba o bukhukni kol no receive khlailiya tai blog rok khlairiwo tai o bukhukni message rok no bo reply riliya aboni talsani ulo o chala o buri bai yakari klangjakha apurke bo o bukhukni thani taisa kifili phayo yang o bukhuk bo hamjagi tongmani bagai nakari riwo tai accept khlai phiro phiaba aboni ulo haino hai bini hamjakma chala o bukhukno khogei alka buri rokno rutu gotai propose khlayo ama haike alka buri rokno text rok khlayo flirt khlayo ama hai ingphano o bukhuk bini hamjakma chalano nakari mangno tongo tamni ge hamjakmani bisingtoino The Kokborok Disclosure YouTube channel lo toinai ang Debbarma bayap song
tabukni jorao kubui hamjakma mannani belaino kutuk tabukni jorao borok rok kwbangmano tatal wngwi thangbaikha aboni bagwi o social media ni jorao time pass hamjaknai mangno kwbang kok wngwi thangbaikha tabukni jorao hamjakma borok tongtwtwino tei alka borok bai hamjaklainai kwbangmano tongo tamokhe ang okok sana muchungo hamjakka hinkhe khoroksa borokno no hamjakdi tai bobaino thyasak tongnani naidi hake bayap song norok tinini o video no tui tam wan sukung phai abo comment khlai sadi tai o video no chajagui tongkha hinkhe norokni bayap rokni thanio bo share khlai redi hage tinini bagui asukno norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।